Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada tanggal 29 Safar tahun 11 Hijriah, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menghadiri prosesi jenazah di Baqi. Ketika perjalanan pulang dari Baqi, tiba-tiba Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam merasakan pusing di kepala dan panas tubuhnya langsung melonjak. Beliau sakit selama 13 atau 14 hari dan tetap sholat bersama kaum muslimin selama 11 hari dari masa sakitnya itu. Sakit beliau semakin bertambah parah, sampai-sampai beliau bertanya kepada istri beliau, "Di mana giliranku besok?" Mereka paham apa yang Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam maksudkan. Maka mereka memberikan kebebasan pada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam untuk memilih. Dan akhirnya Nabi memutuskan untuk berpindah ke rumah Aisyah. Beliau berjalan dengan dipapah Al-Fadl bin Abbas dan Ali bin Abu Thalib hingga tiba di rumah Aisyah. Beliau berada di sana pada pekan terakhir dari kehidupan beliau. Suhu badan beliau semakin tinggi, sehingga beliau semakin demam dan menggigil. Beliau bersabda, "Guyurkan air dari manapun ke tubuhku, agar dapat menemui orang-orang dan memberikan nasihat kepada mereka." Mereka mendudukkan beliau di atas bejana cucian, lalu mengguyurkan air ke tubuh beliau. Hingga beliau bersabda, "Cukup." Setelah merasa agak ringan, beliau masuk masjid dengan kepala yang diikat, hingga duduk di atas mimbar, lalu berpidato di hadapan orang-orang yang duduk di hadapan beliau. Kutukan Allah dijatuhkan kepada orang-orang Yahudi dan Nasrani, karena mereka menjadikan kuburan Nabi mereka menjadi masjid. Dalam riwayat lain disebutkan, Allah memerangi orang-orang Yahudi dan Nasrani karena menjadikan kuburan para Nabi mereka menjadi masjid. Lalu beliau melanjutkannya, "Janganlah kalian menjadikan kuburanku sebagai berhala yang disembah." Kemudian beliau menawarkan diri untuk qisas, seraya bersabda, "Barang siapa punggungnya pernah kupukul, maka inilah punggungku. Silahkan membalasnya. Siapa yang merasa kehormatannya pernah kulecehkan, maka inilah kehormatanku. Silahkan membalasnya." Kemudian beliau turun dari mimbar untuk melaksanakan sholat zuhur. Selepas sholat beliau kembali lagi ke mimbar dan duduk di atasnya. Beliau mengulangi lagi sabdanya dan juga menyampaikan yang lain. Pada saat itu ada orang yang berkata, "Sesungguhnya engkau mempunyai tanggungan 3 dirham kepadaku." Maka beliau bersabda, "Berikan kepadanya wahai Fadl." Kemudian beliau menyampaikan nasihat berkaitan dengan orang-orang Ansar. "Aku wasiatkan kepada kalian tentang orang-orang Ansar. Mereka adalah familiku dan aibku. Mereka telah melaksanakan kewajiban mereka dan apa yang menyisa adalah milik mereka. Terimalah orang yang baik di antara mereka." Dalam suatu riwayat disebutkan bahwa beliau bersabda, "Sesungguhnya manusia akan semakin bertambah banyak, sedangkan orang-orang Ansar semakin sedikit, hingga akhirnya mereka seperti garam dalam makanan. Barang siapa di antara kalian ada yang menangani suatu urusan yang bisa membahayakan dan bermanfaat bagi seseorang, maka hendaklah dia mau menerima orang yang baik di antara mereka dan memaafkan orang yang buruk di antara mereka." Beliau lalu melanjutkan, "Sesungguhnya ada seorang hamba yang diberi pilihan oleh Allah antara diberi kewenangan dunia menurut kehendaknya ataukah apa yang ada di sisinya. Ternyata hamba itu memilih apa yang ada di sisinya." Abu Sa'id Al-Khudri menuturkan, "Lalu Abu Bakar menangis sembari berkata, 'Demi ayah dan ibu kami sebagai tebusanmu.' Karena kami merasa heran atas ulah Abu Bakar ini, maka orang-orang berkata, 'Lihatlah orang ini.' Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengabarkan tentang seorang hamba yang diberikan pilihan oleh Allah antara diberi kemewahan dunia menurut kehendaknya ataukah apa yang ada di sisinya. Lalu dia berkata, 'Demi ayah dan ibu kami sebagai tebusanmu.' Yang dimaksud hamba di sini tidak lain adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sementara orang yang paling mengetahui di antara kami adalah Abu Bakar." Kemudian beliau melanjutkannya lagi, "Sesungguhnya orang yang paling banyak memberikan perlindungan kepadaku dengan pergaulan dan hartanya adalah Abu Bakar. Andaikan aku boleh mengambil seorang kekasih selain Rabbku, niscaya aku akan mengambil Abu Bakar sebagai kekasihku. Tetapi ini adalah ukhuwah Islamiyah dan kasih sayang. Semua pintu menuju masjid harus ditutup kecuali pintunya Abu Bakar." Sakit beliau tidak menyusut. Beliau bersabda, "Kemarilah kalian, aku akan menuliskan sebuah tulisan yang kalian tidak akan tersesat sesudahnya." Saat itu di rumah ada beberapa orang. Di antara mereka adalah Umar bin Khattab yang berkata, "Beliau terpengaruh oleh sakitnya. Di sisi kalian ada Al-Quran. Cukuplah bagi kalian kitab Allah.
Mereka yang ada di dalam rumah pun saling berselisih dan berdebat. Di antara mereka ada yang berkata, "Mendekatlah kalian agar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dapat menulis bagi kalian." Namun di antara mereka ada yang setuju dengan perkataan Umar. Karena mereka saling berdebat dan gaduh, beliau bersabda, "Menyingkirlah dari sini." Pada hari itu beliau menyampaikan 3 wasiat. Pertama, wasiat untuk mengeluarkan orang-orang Yahudi dan Nasrani serta orang-orang musyrik dari Jazirah Arab. Kedua, wasiat tentang pengiriman para utusan seperti yang pernah beliau lakukan. Sedangkan yang ketiga, perawi hadis ini lupa. Boleh jadi, yang ketiga ini adalah wasiat untuk berpegang teguh kepada Al-Quran dan Sunnah. Atau perintah untuk melanjutkan pengiriman pasukan Usamah. Atau wasiat untuk memperhatikan masalah sholat dan hamba-hamba sahaya yang dimiliki. Sekalipun sakit Rasulullah SAW cukup parah, tetapi beliau tetap mengimami sholat 5 waktu bersama orang-orang hingga hari itu. Atau tepatnya hari Kamis, 4 hari sebelum beliau wafat. Pada waktu sholat maghrib hari itu, beliau membaca surat Al-Mursalat. Menjelang sholat Isya, sakit beliau semakin bertambah parah, sampai-sampai beliau tidak sanggup lagi pergi ke masjid. Aisyah menuturkan, beliau bertanya, "Apakah orang-orang sudah sholat?" Kami menjawab, "Belum wahai Rasulullah, mereka sedang menunggu engkau." Beliau bersabda, "Letakkan air di bejana tempat cucian bagiku." Kami laksanakan perintah beliau. Setelah mandi, beliau akan bangkit berdiri, namun tidak sanggup dan pingsan. Setelah siuman, beliau bertanya, "Apakah orang-orang sudah sholat?" Ketika hendak bangkit untuk kedua kalinya, lagi-lagi beliau pingsan hingga terulang 3 kali dan tetap tak sanggup. Akhirnya, beliau mengirim utusan untuk menemui Abu Bakar agar dia mengimami orang-orang. Maka sejak hari itu Abu Bakar mengimami orang-orang, tepatnya sebanyak 17 sholat selagi beliau masih hidup. 3 atau 4 kali Aisyah menyarankan agar Nabi tidak hanya menunjuk Abu Bakar sebagai imam, supaya orang-orang tidak merasa bosan kepadanya. Tetapi beliau menolaknya, seraya bersabda, "Kalian sama dengan saudara-saudara Yusuf, suruh Abu Bakar agar dia menjadi imam bagi orang-orang." Pada hari Sabtu atau Ahad, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam merasakan badannya agak ringan. Maka dengan dipapah 2 orang laki-laki, beliau keluar rumah untuk melaksanakan sholat zuhur. Sementara pada saat yang sama, Abu Bakar sedang mengimami orang-orang. Saat melihat kedatangan beliau, Abu Bakar beranjak untuk mundur ke belakang. Namun beliau memberi isyarat kepada Abu Bakar agar tidak usah mundur. Beliau bersabda, "Dudukkan aku di samping Abu Bakar." Maka keduanya mendudukkan beliau di samping Abu Bakar. Lalu Abu Bakar sholat mengikuti sholat beliau dan mengeraskan bacaan takbir agar didengar orang-orang. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memerdekakan para pembantu laki-lakinya, menyedekahkan 7 dinar harta beliau yang masih menyisa, dan memberikan senjata milik beliau kepada orang-orang muslim. Pada malam sebelumnya, Aisyah meminjam minyak lampu pembantu perempuannya, sementara baju besi beliau digadaikan kepada seorang Yahudi seharga 30 sak gandum. Kisah hari terakhir kehidupan Rasulullah SAW, di mana pada hari itu Rasulullah SAW meninggal dunia, dapat sahabat saksikan dengan klik video yang ada di pojok kanan atas. Semoga kisah ini bermanfaat dan menambah cinta kita kepada Rasulullah SAW. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.